Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны ауааԥсыра Донбасстәи ареспубликақәа агуманитартә цхыраара рырҭоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа иахьаҵанакуа аҽынла афымцамч арцәара иаҟәыҵуеит. Аҳәса жәларбжьаратәи рымш аламҭалазы Аԥсны Ахада иԥшәма Елита Ахиба ахҵәацәа аныҳәа рыдылныҳәалеит. Аԥсны ауааԥсыра Донбасстәи ареспубликақәа агуманитартә цхыраара рырҭоит. Аӡрыжәтә аӡыхаа, лассы ибжьымсуа афатәқәа, ацитрустә шәырқәа, амаҭәа ԥхақәа, ашьаҵатәы уҳәа зегь рыхкы. Иҟоуп атәыла ауааԥсыра рахьтә ԥарала ацхыраара ҟазҵогьы. Иҳаҩсыз амчыбжь азы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы Аԥсны аминистрра атәыла ауааԥсыра акциа рыланаҳәеит Донбасс агуманитартә цхыраара рыҭаразы. Ацхыраара аҟаҵаразы агәаҳәара змоу Аԥсны ауааԥсыра аиқәырхаратә усбарҭахь иадҵаалаларц рылшоит уахгьы-ҽынгьы. Аԥсны анапхгареи ауааԥсыреи Донецктәи Лугансктәи республикақәа рҟынтәи ахҵәацәа зҿлымҳарада иаанрыжьӡом. Ашәахьаҽны аилахәыра «Аԥсны трансфер» аусзуҩцәа аҳәсеи ахәыҷқәеи ирызнаргеит афатә хаақәеи аԥаратә ҳамҭеи ашәҭқәеи. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсшьарҭа аҩны Аиҭар инхо ахҵәацәа азҿлымҳара рымоуп ареспублика анапхгареи ауааԥсыреи рҟнытә. Аилахәыра «Аԥсны трансфер» аусзуҩцәа ашәахьаҽны дара ирызнаргеит афатә хаа. Убасгьы аҳәса рымшныҳәа аламҭалаз анацәа ирырҭеит ашәҭ шьыҵәрақәеи аԥаратә ҳамҭеи. Донбассынтә ареспубликаҿы иҟоу ирҳәон даара ибзиан рымаҵ шыруа, ахәыҷқәа ракәзар ашкол ахь иныҟәоит. Ари акциа еиҿыркааит Михаил Ҳашбеи Руслан Ҷокәуеи. Руслан ибзиан идыруеит аибашьра закәу, иара арбџьар мчқәа дырветерануп. Иаҳбахьеит аибашьрагьы иааз, агәакрақәа иааз, абарҭгьы ауаагьы рыхь агәакра рымоуп. «Аԥсны трансфер» ахаҭарнакцәа ирҳәеит ас еиԥш ацхыраара аҟаҵара ргәы ишҭоу ҳаԥхьаҟагьы. Ҳара аԥсуа ҳәынҭқарра атрансфер ахеилак ҳауп. Ушьҭа хәышықәса ҵуеит аҷкәынцәа еизаны аус еицаҳуеижьҭеи. Нас ҳусура зыдҳәалоу аԥсшьацәа раагара ргароуп. Абас ҳхеидкыланы аидеиақәа ҳазцәырҵуеит ацхыраара аганахьала. Аидеиа цәыргаҩыс дҳамоуп Хашба Михаил Аркади-иԥа. Иара иоуп иалагаз абри аидкыла, ҳивагылеит, аус еицаҳуеит. Ҳгәы ҳзырхьуа аусқәа анҳаҳалак, ҳҽеидкыланы, ԥарак еизганы абас иҟаҳҵоит. Анаҩс акциа аиҿкааҩцәа Аҟәа ақалақь иалсит Донбасстәи ареспубликақәеи Аԥсни рбираҟқәа шьҭыхны. Акциа аиҿкааҩцәа убасгьы иаҭааит Донбасс ацхыраара азыҟаҵаразы Аҟәа иаԥҵоу аштаб. Уи анапхгаҩы ирҭеит аԥара, ирҳәеит ари афинанстә цхыраара Донецки Лугански Аԥснынтәи иеибашьуа ишырзырышьҭуа ар рымаҭәала реилаҳәаразы. Атәыла анапхгареи аиҿкаарақәеи реиԥш ахҵәацәа ахьынхо аҭыԥ иаҭаауеит анхацәагьы. Раԥхьа иргыланы сара сызхәыцыз абарҭ ауаа арыцҳара иақәшәеит. Уи арыцҳара аҩыза ҳаргьы ҳхаҳгахьеит. Ҳаҳтәқәагьы аибашьра анцоз, Северный Кавказ ҳҭынхацәа рҿы ицаны иҟан, убрагьы ирыцхраауан, акырзыҟарҵон, акырзырҭон. Нас цхыраара зҭаху уажәы сара исылшартә сыҟоуп уажәы абри иаазгаз ацха азыҳәан, сзырмыцхраари? Убри азоуп, даҽа гәаҳәарак сыман сыҟаӡам, уи рызхара ҿасып ҳәа акәым, мамзаргьы даҽакы. Ара ҳара уеизгьы-уеизгьы урҭ ирымам рыҭаны иныҟәганы ҳара уи акәхарым изықәгәыӷуа, ну, хадара злоу рыԥсы еиқәханы, аамҭа цар рыҩнаақәа игьежьыртә еиԥш, абра ахлаԥшра роур, убри, ҳәарас иаҭахузеи, цхыраара духоуп сгәы иаанагоит, дара рзыҳәангьы, ҳара ҳзыҳәангьы, нас, гәыҟаҵагоуп. Урыстәыла арбџьар мчқәа Украина арратә операциа ҷыда мҩаԥыргоит анацистцәа рҟнытә ари аҳәынҭқарра ахы ақәиҭтәразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәса жәларбжьаратәи рымш аламҭалазы Аԥсны Ахада иԥшәмаԥҳәыс Аелита Ахиба асасааирҭа Аиҭар даҭааит. Уаҟа инхо Донецки Лугански рҟынтә ахҵәацәа ари аныҳәа рыдылныҳәаларц. Ааԥынра иасимволу аныҳәа хәажәкыра 8 даҽазнык иарҵабыргуеит аԥсҭазаараҿ аԥҳәыс лхаҭара акырӡа шаҵанакуа. Ари аныҳәа традицианы иамоуп дыӡӷабума, дҭыԥҳаума, дыԥҳәысума аҳамҭақәа рыҭара. Еиҳаракгьы аныҳәатә гәалаҟазаара умоуп угәы анҭынчу, уҭаацәара рыгәҭа аныҳәа аназгәоуҭо. Иахьа Донецки Лугански рҟынтә зыҩнқәеи зҭаацәеи ныжьны ҳахшара еиқәҳархап ҳәа Аԥсныҟа иааз ахҵәацәа аныҳәа ргәаламшәозаргьы ҟалап, аха маҷк адамзаргьы ргәашьҭыхра акраҵанакуеит дара рзы. Март 8 аламҭалаз асасааирҭа Аиҭар даҭааит Аԥсны Ахада иԥшәма ԥҳәыс Аелита Ахьиба. Лара жәларбжьаратәи аҳәса рымш рыдныҳәало ирзеиӷьалшьеит иаарласны рыдгьыл аҿы аҭынчра ҟаларц. Агәыӷра аалырԥшит, аамҭа кьаҿк иалагӡаны аибашьра еилганы рыҩныҟақәа рахь игьежьып ҳәа. Желаем вам оставаться такими же прекрасными, как у вас лица замечательные, добрые, чтобы вы смогли воспитать из ваших детей, несмотря на все трудности, несмотря на то, что у вас часть семей там, вы разбросаны, наверное, по миру, родственники, чтобы вы смогли воспитать достойнейших людей из этих деток, и чтобы у них были воспоминания об Абхазии самые радужные. И приезжайте сюда только в другом статусе, в виде туристов. Мы всегда вам рады. У всех эта боль, знаете, в душе, поэтому любой человек рядом с вами из Абхазии, даже те, которые не находятся в Абхазии, переживают, сопереживают. Добро всегда победит. И желаем вам мира, добра, надежды, веры, оптимизма прежде всего. Не падайте духом. Аныҳәа аҳаҭыр азы еиҿкааз аусмҩаԥгатә аҿы ахәыҷқәа рзы ирхиан аишәа хаа, дара еигәырӷьаны зегьы ргьама рбеит. Ачыс хаа дарбанзаалак ауаҩы игәалаҟазаара шьҭнахуеит, ахәыҷқәа ракәзар, ари амш дара рзы ныҳәак иаҩызахеит. Аԥсны Ахада иԥшәма ԥҳәыс хаҭала ахәыҷқәа драцәажәеит, еилылкаауан раамҭа шырхыргоз. Я ездила в игровую комнату. Правда? Тебе понравилось? Там были горки, да. Горки, шарики, батуты. Батуты? Прыгала на батутах? Да. Не страшно было? Нет. Замечательно. Ианакәзаалакгьы ауаҩы иԥсҭазаара лашахоит уи аҭынчра анацу, еилкаауп ари ахҵәацәа рзы уажәы еиҳау акгьы шыҟам. Иҭабуп ҳәагьы ахырҳәаауеит Аԥсны иҟанаҵы рымшқәа рырлахҿыхразы иҟарҵо зегьы азы. Спасибо большое, что нас тут приняли. Нам очень понравилось, нам всем необходимым, всё, что нам нужно, нам дали, помогают, на все запросы отвечают. Очень приятно, конечно, что в наступающий праздник нам столько всего поздравлений, очень приятно, спасибо. Я бы очень хотела поздравить вы, ваш народ, особенно женщины, очень добродушные. Поздравляю вас с наступающим праздником. Желаю всего самого-самого хорошего, счастья, здоровья, чтобы у вас всегда была на лице только улыбка и радость. Аусмҩаԥгатә иалахәыз зегьы агәаларшәагатә фото анҭырха анаҩс, Аԥсны Ахада иԥшәма ԥҳәыс ашәҭқәа ҳамҭас илырҭеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсны амрагыларатәи ахәҭа иахьаҵанакуа аҽынла афымцамч арцәара иаҟәыҵуеит. Уи алыршахеит Егрытәи афымца станциаҿы аӡы ацлара. Уи иабзоураны Очамчыра, Гәылрыԥшь, Тҟәарчал, Гал араионқәа рҿы хәажәкыра 7 инаркны ҽынла алашара арцәара иаҟәыҵуеит. Аха убри аан иазгәаҭатәуп уахынла ԥсахрада ишаанхо. Аҟәа ақалақь ВИЭМ иахьаҵанакуа астудент имҩаҿы аспорт хәмаррҭатә ҭыԥ аргылара иаҿуп. Ахарџь рхахьы иргеит Аҟәа ақалақь ахадареи зыҿҳәара нымҵәац Аԥсны Жәлар Реизара адепутати. Иааидкыланы обиект ахаҿра аиӷьтәразы 500 000 мааҭ аԥара рҟынӡа аҭахуп. Урҭ рахьтә ақалақь ахадара 250 000 мааҭ азалырхит. Егьи иаанхаз адепутат ихарџьқәа ракәхоит. Аспорттә ҭыԥ аргылара хацыркын 2021 шықәсазы. Ахыркәшара ҳазгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс хәажәкырамза нҵәаанӡа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректорати апрофессор-рҵаҩратә еилазаареи ауниверситет аҵаратә ҟәша аспециалист хада, Аԥсны аҳәынҭқарра иреиҳаӡоу ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Наҭела Арон-иԥҳа Ҳаразиа 75 шықәса лхыҵреи лырҵаҩратә усура 55 шықәса ахыҵреи лыдырныҳәалоит. Ҳара ҳзы шьарда аҵанакуеит шәара шықәсы рацәалатәи шәусура ҳмилаҭтә ҵараиурҭа иахьадҳәало. Уи еснагь шьагәыҭс иаман апрофессионализм ҳаракы. Ҳара ҳҵараиурҭаҟны арҵаҩцәеи астудентцәеи рыбжьара ҳаҭыр ду шәықәуп. Шәара еснагь ишәылан аамсҭашәареи, аԥхарреи, аҟәыӷареи, аҭакԥхықәреи ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Уаха 21 сааҭ рзы Аԥсуа телехәаԥшра ишиашоу ицо аефир аҿы иҟалоит ажәбатәи мрагыларатәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿынтә Жәлар Реизарахь акандидатцәа Александр Басариа, Саид Гезердаа, Кан Кәарҷиа, Давид Ԥлиа, Шабаҭ Џьыкырба. Анаҩс аефир аҿы иҟалоит 28-тәи гәыԥтәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿынтә акандидатцәа Тимур Гогиа, Ҭенгиз Какәба, Асҭамыр Лагәуа, Ерик Ҳашба рықәгыларақәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, хәажәкыра 8 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ашьха ҭыԥқәа иахьрыҵаркуа ақәабаа-сабаа, ашьхарахь асы. Уахынла 5, ҽынла 8 градуск иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск. Абри ала ҳҭыжьымҭа ахыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.